Mina olen Aleksander Rink. Täna ma õpetan teile, kuidas teha sideflippi. Kõigepealt peate tulema paraja kiirusega ja tõukama, et saavutada vajaminev hoog salto jooks. Järgmisena te tõmbate ennast õhus kerasse, et võimalikult kiiresti salto sooritada. Maandumine on kõige tähtsam etapp. Kui sa seda valesti teed, võid sa väga kergesti ennast vigastada. Sellepärast peadki sa alguses proovima kas mattide peale või svamkasti. Tere, mu nimi on Martin ja täna ma õpetan teile, kuidas te tagurpidi saltud. See näeb niimoodi välja. Alguses võtta tavaline hüppepositsioon ja pane oma käed selja taha, umbes nagu mina. Edasi hakka hüppama õhku ja tõmba oma käed kiiresti üle pea. See annab tagurpidi saltole kiire pöörde. Nüüd, umbes kui su pea vaatab lae poole, võta ennast kiiresti kerra. Ja siis on maandumine, mis on üks kergemaid osi, kuna tavaliselt alguses ei hüppa keegi nii kõrgele, et lendab saltoga üle. Siin on mõned näited trikkidest, mille tegemiseks on vaja osata neid saltosid, mis me just teile õpetasime. Selliste trikkide tegemine nõuab tugevat käeheitust. Iga üks ei saa sellega hakkama. Kui sul endal huvi ja tahe puudub, siis ei aita sind ükski õpetusvideo. Parkuur ei ole Eestis väga levinud spordiala. Et sellest läbi lüüa, pead järjepidevalt ennast treenima. Eriti alguses. Me oleme palju inimesi näinud, kes alguses tahavad sellega tegelema hakata. Aga kui nad meiega trenni tulevad, annavad enamus kiiresti alla. Sellepärast ongi sul vaja tahtejõudu ja järjepidevust.